Pinijakong ni Pai Thong Kebar ni Adapor Pai Krisialom Phuluni constituency ke parlo Benjamin Taro Arong Amikar Jameson Terona Hemalong Tarabasa Cooperative Lems Akiligalong APHLC Asong Pen ke Haidun Bangke Batum Pen Perangkiamai Kang Nipon Bangso Akiligalong APHLC Asong Pen Bangke Batum Haidet Pen Pinangan Aradatum Claim Rapet Angbong Kipachekag Jiaphan Kabor Ipondo Lapen ke haita ngatum BJP alongsi cingbedun po mate cepa okdun po alam keklang thap tado labang soajok ahogalam radaphan ke pachini pameji aphan pherangkiamai ingni ponlo bangso pherangkiamai long kaningje pon atengke nitum ke hai pon lake rad akang hona jok lapen APHLC aphan ningka che thepar pik ajok se nitum aphan nang pahai ponlo lasi nitum aphan jok le nang bai sitame mithanga songpen chi oe radakam claim pameji lapen APHLC asong alongsi doweji Nasi Karbiang long arat mati Phuluni arat tu manghupon ang niputa Pirangkiang no pachinipon. Nasi nili tumna hulo tarik kedamtang hulo tarik la Lems election dak nili tumhan rat anang pahailo la sunanga pahailo atumi nili tumhan alangli isia adimolong signature kuri kha manili kuri dune dalo Laso signature ke kuri ke la pulau alang li nang than mangke la ke nang li hem also kidam tang la bang so puisa long ji gran enit pula bang so puisa long ji la sila so adimolong nang li pha nili phal signature kuri no manili alang li register chewan man nili la bang so adimolong nili gran edit pula bang so ice cream along nili signature kuri duni dat laptop tumhan siang abang pudoan tarbasa area angkang pi siara bang pudoan atu mangken niliphan nang pahai pondep na phiyong sinili ki claim ke dam lamang so puthak yong sinili ki chok che dokok blotang se rat sinili tum hanang sai lapen tum hai kaman tum do IPSLC hienten lapen doano so na mungan same alang li tum sin tum han bidi suri nang thampon bombo ampen nili tum long aki hai alang li aprang kidam tang MDC ki thudun alang li timung alang li dado la sinili tum la bangso putha galam si la lemsa putha galam si lamkla pini laing nang koklo cooperative election dolo la pen APSLC pen sitame bang kriplia candidate chepati dunlo la bangso angbong pen bang kep bang ke litum haidet lo haidet pen litum chairman sitame litum kathar sar bang pen si nitum baburam timung phan si chairman chingwai pon lo la so pen approval phan bang si non chonghong ding lo la swang bong pen non inut bahani Phuluni constituency aphan nong no kijo matang te la BJP atum elitum la ke haitang a members atum aphan esi controversy ke wan ke la henlo alangli bang ke tumong support dunelo la pen suhida nang chipi dunelo jola puson si nong no ke wan ane la bang ke bang bong divide and rule la puson nang ke thak ye phan matang te elitum APSLC anong no kejo ja phan bang sialang litu matang ke claim lo Phuluni pen dirchuna rongpi Karbiang long live